Shiga ni hpe hkap madat la nga ai, tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Ya aten kaw na 2024 ning, February 28 ya shana shiga ni hpe, ngai Shi Taw Shi A Htu kaw na hti shana sa wa sa na re. Ya hti shana sa wa na shiga ni gaw, gasat gala majan byin ai majaw, Tamahkan mung shawa marai 2000 jan hpyen koi yen nga ai shiga, nta wan nat hkrum ai Sut Awng Yang mare masha ni malu masha karum ningtum ra ahkyak nga ai shiga, Putau Majang Baw ginra mayan ja htu sha ai lam laja lana galaw nga ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe hti shana sa wa sa na re. KIA masat 9 dap ba, dap dung 26 pawng hpawm hpyen hpung ni, Myen hpyen gumshem dap dap ma 333 kata na, Hkamaya 119 hpyen hpung ni hte, February 29 ya shani kaw nna, dai ni du hkra gasat poi laja nga ai re. Gasat gala majan byin nga ai ten, Hpakan dap ma gawng kaw na mung shawa ni shanu nga ai mare kata de sanat kaba gap shadam ai lam ni dingyang galaw nga ai majaw, mung shawa hkra hkala ai lam, dum nta hten za ai lam ni nga ai majaw, Tamahkan mung shawa ni hkrit tsang nna, shim lum ai shara ni de hprawng koi yen nga ai lam, seng ang ai ni shana wa ai re. Tamahkan mung shawa ni gaw February 29 ya shani kaw na hprawng yen nga sai rai nna, laksan lai sai ginwang daw, Mudung bum ninghtawn seng ang ai salang ni woi awn lit la nna, Nambahu mare kaw na marai 459, Hpunggi Maw mare hta marai 81, Mawhu mare kaw marai 104, Namayuk mare hpaji jawng hte Ula hpe a bungli dabang kaw marai 450, Mawdin mare kaw marai 56, Tala hpe mare hte Nan Nasai hpunggi jawng kaw marai 854, Woi Mamung hpaji jawng kaw marai 85 yawng, marai 2085 hprawng koi yen nga sai re hte, nkau mung shawa ni gaw Hpakan maga de hprawng koi yen nga ai re hpe, shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 9 dap ba, masat 26 pawng hpawm hpyen hpung ni, Tamahkan kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 119 hpe htim gasat nga dingyang naw rai nga ai lam na chye lu ai. KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gaw, February 27 ya shana, hkying 8 manit 9 aten daram kaw nna, numdaw kalang bai htim gasat nga ai hte, Myen hpyen gumshem dap maga na, gasat gala majan byin ai Tamahkan de, Hpakan dap ma gawng kaw nna sanat kaba hkrup mara gap shadam ai lam ni dingyang galaw nga ai re. Myen hpyen gumshem dap kaw nna gasat gala majan byin nga ai ten, Myitkyina hte Tada-U nbungli pa kaw nna, jet nbungli ni hte February 29 ya shani, hkying 5 manit 53 kaw nna, February 28 ya shani, hkying 12 manit 20 aten du hkra rai yang, nbungli bawm shi jan lang wa gap nga ai lam, shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Putau Majang Baw Mali hka mayan ja htu sha ai lam gaw, 2024 shaning nnan daw kaw na, dam lada ai hku galaw wa ai re hte, ja htu na matu sep kawp pat tawn da ai lamu ga shara ni hkan du hkra, ja htu ai lam laja lana galaw sha wa ai majaw, mung shawa ni a hkai lu hkai sha shara mat wa ai madang byin nga sai re hpe na chye lu ai. Majang Baw Mali hka mahkrai lahta daw ginra hpe makawp maga lai wa sai re. Myen hpyen gumshem dap mungdan daru magam, ahkang aya zing madu ai hpang kaw nna, Putau ginra de ja htu hpaga galaw ai lam grai law wa ai sha n-ga, lai wa sai January kaw nna grau Majang Baw ginra hta ja htu lauban ni kashun kashe rai du shang wa nna galaw sha wa ai re lam chye lu ai. Putau ginra kata ja htu sha ai lam hte seng nna, Putau ginra masha langai ya na zawn tsun dan ai. Lai wa sai ten hta Mali hka kau hkan nhkun htu, hka shang nna htu ai ladat hte hka hkrang hkan htu ai zawn re ai ni hpe, ginhtawng aten hkan grai galaw sha ai hpang kaw nna, gade n na ai aten Miwa lauban ni du shang wa nna, jat kaba ni hte grai dam lada ai hku galaw wa ai gaw ya aten du hkra re hpe mung chye lu ai. Kamai Ma-u byin mare masha ni a dum nta hpe Kamai Byu Ha Kawng kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap ni gaw lai wa sai February praw 7 ya jahpawt, nta wan nat kau ya ai hta, dai mare masha ni gaw ya aten nga shara hte malu masha ra ahkyak nga ai lam mare masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kaw nna wan nat jahten kau ya ai dum nta 20 hta na dum nta 14 ram gaw sut awng yang mare masha ni a dum nta re hte, ya aten hta mare masha ni gaw Loi Seng, Kahtang Yang mare nawku jawng wang kata kaw shanu shingbyi nga ai re hpe mung matut chye lu ai. Loi Seng, Kahtang Yang mare masha ni hte nawku hpung ginwang ni kaw na lusha karum ningdum ni gaw lu ai rai tim, hpyen koi yen wa ai aten ni mung, 20 ya ram na wa sai rai nna, ya aten du hkra, karum ningdum n lu ai mayak ni mung nga ai re nga nna, sut awng yang mare masha langai ya na zawn tsun ai. Hpyen yen aten ladaw mung na wa sai nga yang, ya aten hta mare masha ni gaw tinang a mare buga de bai wa nga mayu ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap ni hpe gaw hkrit dum nta gaw gap la na matu mung, ja gumhpraw mayak nga ai nga nna matut tsun ai hpe, shi sawk nunu shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hkam madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.